Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. J'espère que vous allez bien. Ass-agi-ni yella yiṭij di berra mliḥ mliḥ. Donc, ad wen-d-xedmeɣ live-agi, après ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ, ad ḥewseɣ ciṭuḥ. Donc, acu kan, zewreɣ ṭṭaq. Donc, ass-agi, d acu i d-nenna? Ass-agi nenna-d ad wen-d-nehder f dderya. Dderya, lṭufan amenzu ara d-ilalen daxel n uxxam, nettelḥaq-as une très mauvaise éducation. C'est pas parce que d imawlan i diri, c'est parce que d lḥaǧa jdid i d-ileḥqen ar daxel n uxxam, donc ur nessin ara nexdem la différence gar ciṭuḥ d waṭas. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, peut-être ahat awal i wen-d-nniɣ akkenni yuɛer ciṭuḥ, mais malheureusement c'est le cas. Le premier enfant ara d-yawḍen ar wexxam, c'est un cobaye. Azul fell-awen merra. Donc le premier enfant ara d-ileḥqen ar daxel n wexxam, c'est un cobaye. Deg-s i ara neḥfeḍ. Ma trumarkim, d acu d-nenna? Nenna-d le couple bac ad yili bien, nenna-d yella tlata leḥwayeǧ. Ilaq ad tili la communication, ad tili la sexualité, wa ad tili dderya. Donc argaz d tmeṭṭut, imi ara jewǧen lwaḥid, ad xedmen akka ad sɛun dderya. Amenzu-nni, c'est d dderya-nni ara d-ifken, amek i s-qqaren, c'est une preuve d'amour gar wergaz d tmeṭṭut-nni. Xedmen-d lḥaǧa deg sin yid-sen. Ce qui veut dire tameṭṭut-nni ad s-tettelḥaq mebla cceḥḥa i mmi-s-nni neɣ yelli-s-nni, argaz-nni daɣen c'est la même chose. Ma trumarkim, argaz par exemple, tameṭṭut, c'est pas souvent, parce que tameṭṭut toujours deg uxxam i tettili. Argaz, zik-nni, imi ara yejweǧ, ad yuɣal axxam, parce que ilaq ad yuɣal axxam, parce que ilaq ad yečč neɣ ad iẓer tameṭṭut-is, par exemple. Sauf que asmi ara d-teḥḍer, yesɛu aqcic neɣ taqcict, ad d-ittuɣal axxam juste bac ad iẓer mmi-s neɣ yelli-s-nni. Donc, zik-nni, tameṭṭut-is ad s-teqqar bezzaf i tettɛeṭṭileḍ deg berra akkit, tout ça, ad s-iqqar da yeqqim ɣer imeddukal-iw. Asmi ara d-yesɛu aqcic-nni neɣ taqcict-nni, ad tafeḍ ad d-ittuɣal weḥd-s axxam. Voilà, d dderya-nni. Donc, nenna-d, aqcic-nni amecṭuḥ neɣ taqcict-nni, lṭufan ad d-yawḍen akken ar daxel n uxxam, azul a Lida. Donc, mi ara d-ilḥeq ar daxel n uxxam, tettchanji ddunit. Yettili lferḥ daxel n uxxam-nni. D'ailleurs, amek i k-qqaren? Qqaren-ak belli argaz d tmeṭṭut zemren ad ilin, ma ur sɛin ara dderya, lḥayat-nsen kamel tettwaxdem ccɣel ṭufanat, ccɣel n warrac, kif kif. Arma d asmi ara d-sɛun dderya, neɣ aqcic, neɣ taqcict, peu importe, à partir de là, ad ḥebsen la vie-nsen, lḥayat-nsen, n wergaz d tmeṭṭut, ad uɣalen c'est des parents. Donc, d nutni, zik-nni, d nutni i d dderya imawlan-nsen. Asmi ara d-sɛun dderya, ad uɣalen d imawlan n dderya-nsen. Ce qui veut dire, aqcic-nni neɣ taqcict-nni ad d-yawḍen akken ar daxel n uxxam, ad sḥefḍen, d lṭufan-nni ara yesḥefḍen i yimawlan-is bac ad xedmen le rôle-nsen n wergaz d tmeṭṭut, du papa et de la maman. Donc, imi ara d-ilḥeq lṭufan-nni ar daxel n uxxam, akken i d-nenna, ttelḥaqen-as aṭas, aṭas n leḥnana. Ttelḥaqen-as, d'ailleurs, ma trumarkim, lṭufan uqbel ad d-ilal, u des fois llan kra ur ẓrin ara même pas ma d aqcic neɣ d taqcict, ad tafeḍ uɣen-d yakan dduḥ, ad tafeḍ uɣen-d lqecc, ad tafeḍ uɣen-d ibiberunen akkit, et cetera. Ce qui veut dire, s lferḥ, s lferḥ ay ara mmagren lṭufan-nni ad d-ilḥeq axxam. Sauf que, ayenni merra i xeddmen akken lɣaci, bon, après, c'est chacun ixdem akken i s-yebɣa, mais llan lɛibad, azul a Katia, mais azul, aṭas n lɛibad ufat ɣur-sen leḥmala ara fken i dderya-nsen d rrbiɛ, à l'avance, ad heggin kullec, akkit et tout. Netta ladɣa le plus important, d leḥmala ara s-tefkeḍ i winna, d l'éducation daɣen ara s-tefkeḍ. D wagi i d le plus important, mačči d lqecc-nni neɣ kra. Ma trumarkim daɣen-nni, par exemple, imawlan, ad tafeḍ ttaɣen-d kan lqecc, souvent d tameṭṭut. Tameṭṭut anda tɛedda, ilaq ad d-tawi, ilaq ad teffeɣ ad d-tuɣal akka, ad d-tawi tabalṭunt i uqcic-nni neɣ i lṭufan-nni, ad s-d-tawi takiluṭ, ad s-d-tawi likuc, ad s-d-tawi nat. Donc, tameṭṭut-nni tezga-tt-iyi mliḥ, mliḥ. Bon, après, ur d-neqqar ara acuɣer, ur d-neqqar ara diri, parce que tameṭṭut-nni, Quand même, lṭufan-nni daxel uɛebbuḍ-is i yella pendant 9 mois. Mbeɛd asmi ara d-iffeɣ deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut-nni, ccɣel am akken, il n'est plus en sécurité. C'est pour ça i d-yettruḥ le baby blues. Le baby blues, anida tameṭṭut-nni, il n'est pas, teqqar-as tura mmi atan yeffeɣ-d, wissen d acu ara t-yaɣen, u mačči am zik tettprotiji daxel uɛebbuḍ-is. Donc, une fois yeffeɣ-d, la protection-nni ad texdem s wayen nniḍen. Donc, d acu i d-nenna daɣen, amek ara ilin daɣen, par exemple, ttilin ar imawlan-nsen. Ad tafeḍ deg lṭufan-nni, ad tafeḍ baba-s yettelḥaq-as-d ayen yebɣu, ama d les jouets, ama d lqecc, ama d ayennat. Yemma-s tettelḥaq-as, jeddi-s yettelḥaq-as, setti-s tettelḥaq-as, xali-s yettelḥaq-as, xalti-s tettelḥaq-as. Ufan lɛibad merra ttelḥaqen-as i lṭufan-nni. D acu i yeḍran dinna? Déjà yakan, lṭufan-nni ur issin ara d acu d lpartaj. Ça veut dire, awi-d ad k-d-fkeɣ. Issen kan awi-d, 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 awi-d. D acu-t wagi? Wagi qqaren-as l'égoïsme. Ce qui veut dire, d nekkni i yesseḥfaḍen i dderya-nneɣ deg temẓi-nsen ad uɣalen c'est des égoïstes. Tella yiwet lḥaǧa daɣen-nni. Par exemple, aqcic amecṭuḥ, mi ara yeṭṭef lḥaǧa deg ifassen-is, ad tt-iṭṭef, axem akkagini, d lmus neɣ peu importe. Ad truḥeḍ ad s-tekkseḍ. Aqcic-nni neɣ lṭufan-nni, ad s-iserreḥ d imeṭṭawen. Azul a leḥlu. Lṭufan-nni ad s-iserreḥ d imeṭṭawen. Ad yettru, ad yettru, ad yettru. Dinna, tasa teggar-d iman-is. Xaṭer normalement, kkseɣ-ak lḥaǧa, kkseɣ-ak-tt parce que diri-yak-tt. Azul a Ḥusin. Kkseɣ-as-tt. Sauf que la plupart imawlan, imi ara s-kksen lḥaǧa i dderya-nsen, ad ttrun, d acu i xeddmen? Ttarran-as-tt. Dinna, aw nekki wen-d-nniɣ yakan, mačči tikkelt, mačči mertayen, lṭufanat, même sɛan 6 mois, 7 mois, ḥercen, ẓran kullec, fehmen kullec. Ce qui veut dire, ma yella tekksem-as lḥaǧa, yettru, terram-as-tt, dayen ifaq-awen. C'est ça. Donc, imawlan-nni, nenna-d asmi ara sɛun lṭufan amenzu, ad kumasin ad s-ttelḥaqen kulci netta. Ad s-ttaɣen lqecc, ad t-ttawin partout, ad s-ḥefḍen akk, kra d-iniɣ bac ur ttcukkiɣ ara kra. Ufan sseḥfaḍen-as akk nnefxa d ugati, ad t-gatin mliḥ, mliḥ akk-ya. C'est pour ça nekkini ɛawed akka gatin-iyi nekkini. Gatin-iyi imawlan-iw, ttxelliṣeɣ-tt ar tura, ttxelliṣeɣ-tt. Tfehmem-iyi-d, parce que rniɣ-d f setta teqcicin. Donc, nenna-d, une fois, umbeɛd, leḥqen-as i uqcic-nni mebla cceḥḥa, ad yettru, ad s-rren lḥaǧa-nni, ur ilaq ara s-slen yettru, ur ilaq ara s-slen iɛeggeḍ, ur ilaq ara akka, ur ilaq ara akka, akka i tettḥadaren, akka i tettḥadaren. Sauf que, asmi ara d-rnun aqcic neɣ taqcict deg uxxam-nni, asmi ara d-rnun, asmi ara d-yaweḍ gma-s neɣ weltma-s, d la guerre. Parce que aqcic-nni amenzu-nni, tesnum-as d netta kan, d netta kan, d netta kan, d netta kan. Ayen i yellan d lmakla i netta, ayen i yellan d lḥaǧa i netta, kullec d netta. Asmi ara d-yaweḍ lṭufan-nni, acḥal d dderya i iruḥen ad xenqen, même l'étouffement, par exemple, ad sḥebsen nnefs i lṭufan amecṭuḥ, ad tafeḍ amenzu-nni yekkat wis sin i d-yewwḍen akkenni. Acuɣer? Parce que yennum ttelḥaqen-as-d kulci netta. Asmi d-yelḥeq tura lṭufan-nni wis sin, ça va pas. Donc, d acu i ixeddem? Ad iwet par tous les moyens, amek ilaq toujours d netta kan awal ttceɣlen. Amecṭuḥ, c'est vrai, ur yezmir ara ad iẓer, par exemple, ur yezmir ara ad s-yini deg uqerruy-is, ataya, d gma, d amecṭuḥ neɣ d weltma tamecṭuḥt, ilaq ad s'occupin deg-s imawlan-iw. Non, netta xaṭi, netta, deg wasmi d-ilul, s'occupin kan deg-s, ttelḥaqen-as kulci netta, donc ass-agi yewweḍ-d yiwen nniḍen, yewwi-yas, d acu i s-yewwi? Yewwi-yas leḥnana n yemma-s, yewwi-yas leḥnana n baba-s, yewwi-yas leḥnana, amek i s-qqaren, yewwi-yas, ama d lqecc, ama d ayen yellan, yewwi-yas kullec. Donc, iḥḍer-d lweqt anida aqcic-nni umenzu-nni, ad tafeḍ ixṣer yiwen uxeṣṣar weḥd-s. Ad tafeḍ yettnirbi, ad tafem, des fois yesɛa les crises, ad tafeḍ des fois ixeddem leḥwayeǧ, ḥaca ma tkumaṣiḍ tettɛeggiḍ fell-as akk, et cetera. Atan annect-agi-nni. Donc, imawlan-nni d acu ara xedmen? Asmi ara d-iḥḍer, ad d-ilal umenzu-nni, dinna ara ẓren anida-tt l'erreur i xedmen. Donc, d acu ara xedmen? Ad syin au maximum amek ara qeɛden taswiɛt d wis sin-nni. Ayen iɣelṭen deg umenzu-nni, ad syin ad t-rectifien deg wis sin-nni. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, mačči d axeṣṣar i xeṣren, mačči d imawlan ur k-ssinen ara, neɣ quelque chose comme ça. Mais la ɣaleb, le premier enfant ara d-yawin deg uxxam, c'est la plus belle chose i nezmer ad nesɛu. Mačči d ṭumubil ad d-yaɣ yiwen d tajdiṭ neɣ d axxam neɣ kra. D lṭufan, ça veut dire lḥaǧa i d-nexdem nekni. S leḥnana n urgaz d tmeṭṭut, et tout ça, ssufɣen-d aqcic-nni. Hata. Donc, akka i wen-d-nniɣ, inna-k yiwen, inna-k, il y a pas de mode d'emploi. Si, il y a un mode d'emploi. Anwa i d le mode d'emploi? D imawlan n urgaz d tmeṭṭut-nni. D'ailleurs, nekni ma twalam, par exemple, ɣur-neɣ, ad tafeḍ toujours tameṭṭut, ad k-tini, par exemple, yemma-tneɣ, neɣ xalti, neɣ quelque chose comme ça, neɣ weltma tameqqrant, ad k-tini, ḥader tesnam ifassen, ḥader tesnam abiberon, ḥader tesnam la sucette, ḥader akka, ḥader akka, ḥader akka. Ḥader. D lṭufan-iw amenzu, amek ara ḥadreɣ? Donc, llan kra ttḥessisen i yimawlan-nsen, llan kra ur ttḥessisen ara i yimawlan-nsen. Donc, d wagi mi qqaren le mode d'emploi. Tfehmem-iyi-d? Dderya, c'est très, très important. D ayen i tefkam i dderya-nwen ara wen-d-fken par la suite. Twenɛem-asen ttrebga, c'est une bonne chose. Ur ten-twenɛem ara, ad yuɣal kullec fell-awen. Ha-tt-a. Donc, nekki, imi wen-d-nniɣ tagi, anida ara d-yaweḍ lṭufan amecṭuḥ. Donc, umeqqran-nni, il est perturbé. C'est très, très difficile bac ad t-id-yerr yiwen, amek i s-qqaren, lɛeql-is. C'est très difficile. Aqcic amecṭuḥ, ur yessin ara d acu d ameyyez. Yeẓra yiwet lḥaǧa kan. Yeẓra d acu i s-ilaqen i netta. Yebɣa lḥaǧa, ad ittru, ad iḥellel, il est très malin, et cetera, bac ad d-yawi lḥaǧa-nni. Mais ur yeṭṭalay ara, azul a Farid, azul a Mika. Donc, ur yeṭṭalay ara gma-s amecṭuḥ neɣ weltma-s tamecṭuḥt, ad s-yini, ahit, yella kra i yellan neɣ yella kra i yellan. Non, ad s-yini kan zik, nekk i wi yettelḥaqen kullec, ass-agi comment que ça se fait netta. Wellah, a wladi, wellah, wid i yellan d imawlan déjà, ɛacen annect-agi-nni, tzemrem ad thedrem i wiyaḍ, mais wid i yejewǧen tura, bɣan dderya, et cetera, ḥadret, ḥadret. Asmi ara d-ilal wis sin, amecṭuḥ-nni, amenzu-nni, ad iwet par tous les moyens, amek ara ad t-ineɣ, ad t-ineɣ carrément. Acḥal yiwen kan d ameddakel-iw, akken i neqqim lwaḥid, nniɣ-as ḥader, nniɣ-as ḥader, nniɣ-as wis sin, nniɣ-as ḥader, ini-k, huwa xaṭi. Wellah, yiwet tikkelt ar t-id-nufa, ara rfed tasumta, ad s-issers i ubibin akka, gini, f udem-is, akka, ixdem akka, gini. C'est très grave. Donc, arrac imecṭaḥ, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, amecṭuḥ ara d-ilalen daxel deg uxxam, siyet par tous les moyens amek ara txedmem, amek ara s-tefkem le juste ayen yuḥwaǧ kan. Ur s-ttaɣet ara les jouets aṭas. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, tagi daɣen elle est très, très, très importante. Nnan-awen les écrans. Les écrans, ẓer, nekk ayen i d-qqaren akk les écrans, nekk i d-kecm ara. Mais tella yiwet lḥaǧa i yellan les écrans-agi tuɛer mliḥ, mliḥ. Tagi jamais yenna-yawen-tt-id yiwen. Jamais yenna-yawen-d belli, parce que neẓra les jeux portables, neɣ la console, neɣ quelque chose comme ça, c'est une addiction. L'addiction, ccɣel la drogue. Ma teṭṭeɛ yiwen, ur s-tettekkes ara. Imaginez, ṭṭalet dderya-nwen, dderya-nwen kenwi yakan, anida ur izmir ara ad s-iwexxer i uportable. La yetturar, ad yetturar, ad yetturar. Ma yella s-truḥeḍ ad s-tekkseḍ aportable-nni, ad tafeḍ il pique des crises. Donc, mačči f annect-agi i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, nekk tagi nnan-tt-id akk. Mais tella yiwet lḥaǧa nekk ara wen-tt-id-iniɣ. Yerna ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Nekkni asmi nella d imecṭaḥ, imawlan-nneɣ qqaren-aɣ-d ḥader, ad wen-d-ifk yiwen taḥlawat ad ken-yawi. Tessefhmem d acu d lmeɛna-s. Donc, nekkni zik nekker-d deg lḥif, anida lɣaci aɣ-ttaken akka tiḥlawatin zeɛma, aṭas i iruḥen msakit deg wannect-agi, uɣalen akk, ils étaient victimes de pédophiles en quelque sorte. Tura, les écrans, arrac imecṭaḥ ara yennamen les jeux, azekka ad ten-id-yaf yiwen deg ubrid, ad s-yini, ax, atan sɛiɣ un jeu dagi, yya qqim-d f tgecrar-iw, ax ad k-d-fkeɣ ad turareḍ. Tfehmem-d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Aṭas n warrac imecṭaḥ, ils sont tellement à fond deg les jeux-nni, ur ẓerren ara même pas d acu d lmeɛna, yya ad teqqimeḍ deg tgecrar-iw. Kunwi teẓram-it, c'est de la pédophilie. Izmer ad s-yini, kkes taserwalt-ik, yya ad teqqimeḍ dagi, ax ad k-d-fkeɣ ad turareḍ aportable. Aqcic-nni ur iṭali ara taserwalt-nni, ad iṭali juste aportable-nni ilaq ad yurar. Donc, a wladi, ḥadret iman-nwen, ḥadret, ḥadret. Acuɣer i wen-d-ḥkiɣ tagini? Ḥkiɣ-awen-tt-id parce que ça fait partie, aql-aɣ newweḍ-d en 2021, même avant déjà, anida tura nḥemmel zik-nni nettelḥaq i dderya-nneɣ, par exemple, les jouets akkagini, les jouets, ama d takeṛṛust, ama d ṭumubil neɣ kra, tura ɣlin akk f les Switch, ɣlin akk f les consoles de jeu, akk, et cetera. Ce sont des addictions. C'est des addictions. Win i yebɣan, par exemple, la prochaine fois ma tebɣam ad wen-d-xedmeɣ tagini, ma wen-tt-id-iniɣ vite fait kan. Par exemple, tura tebɣam ad s-tekksem i yiwen l'ordinateur, neɣ le portable, neɣ les jeux i dderya-nwen, c'est le moment. C'est le moment ou jamais bac ad sen-tekksem. D acu i tzemrem ad txedmem? Argaz, par exemple, yezmer ad yettawi mmi-s, ad ttruḥun ar lstad, ad ruḥen ad tturaren lbalu, ad ruḥen ad ttḥewwisen, ad ruḥen ad ttazzalen. Par exemple, tameṭṭut-nni tezmer ad tawi arraw-is ar tkuzint, ad s-teqqar, ya, ur s-ḥefḍeɣ amek ara txedmem takuzint, akk, et cetera. C'est comme ça ara tettwexxireḍ arrac-nni imecṭaḥ f les jeux, et cetera. Ha-tt-a. J'espère que ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ fell-awen ass-agi, même nekk ad wen-d-iniɣ, wallah, ça fait 2 jours-agi helkeɣ. Mačči d lkuruna, xaṭi, mačči d lkuruna. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, ttḥadaret iman-nwen. La prochaine fois, ad wen-d-hedreɣ peut-être ḥit f le chantage imawlan s dderya-nsen. Anida, d'ailleurs, teḥka-yi-d, en fait, le mal i xeddmen. Tagi ad wen-tt-id-ḥkuɣ, ad kent-tcuki cwiya, mbeɛd ad ḥebseɣ live-agi-nni. Iḥka-yi-d yiwen, yenna-k walaɣ les lives i txeddmeḍ, yenna-k ils sont très intéressants, yenna-k tagi ilaq ad tt-teḥkuḍ. Yenna-k d acu, yenna-k ilaq ad s-d-tafeḍ le contexte. Nekkini ur s-d-ufiɣ ara le contexte, mi zemreɣ ad s-d-afeɣ le contexte, mi ad awen-tt-id-ḥkuɣ bac ad wen-d-sekneɣ la méchanceté. Bon, ur tt-id-ḥkuɣ ara, laisse tomber. Ur tt-id-ḥkuɣ ara. Ad s-d-afeɣ le contexte. Akkagi. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan, ad wen-d-uɣaleɣ toujours ar dderya-nni. Dderya-nni, ils sont vraiment très, très importants. Amenzu, mačči d ass-n ur nessin ara amek ara nṛebbi dderya-nneɣ, sauf que d amenzu ara d-ileḥqen ar wexxam, donc ad s-nefk le maximum n wayen i nezmer. Nekkni, ar dderya-nni neqqar-as d lḥemmel i ten-nḥemmel. Mais finalement, mačči d aḥemmel i ten-nḥemmel. Parce que, imi ara d-iḥḍer dderya-nni imecṭaḥ, merci a Mika. Imi ara d-iḥḍer le deuxième-nni, ad tafeḍ nekkat partout le maximum amek ara nkuriji les erreurs i nexdem d umenzu. Tariq le plombier avec son vélo. Tanemmirt a Ṭaher. Voilà, ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen. J'espère que je vous ai convaincu. J'espère que ma yella turwem-d azekka, ssiyit au maximum amek ara d-tawim le mode d'emploi ar imawlan. Wa ncallah, ḥaca lxir ad d-yilin ar zdat. Ad wen-d-iniɣ la prochaine fois ncallah. Bqa ɛla xir.